Hyrwyddwyr gorau, llongyfarchiadau mawr maes B, a'r dyn sy'n neud i maes B edrych mor gorgeous yma'n edrych dros y blynyddoedd diwetha. Ydy Gwyneidio, llongyfarchiadau Gwyn. Diolch yn fawr iawn, Hyw, a diolch am gyflwyno'r wobr i ni. Oedd bach yn rhyfedd mynd i fyny nôl y wobr am hyrwyddwyr gorau fel maes B, achos mae yna gymaint o bobl yng Nghlwm efo rhoi maes B ymlaen, yn amlwg dwi'n neud y gwaith cynllunio. Ti eisiau enwi nhw? Ie, wel, am hwnni, dem hyn, fel yr Oscars dydi, dyle bod fi'n, na, mond fi. Na, yn bennaf, beth sy'n neud o'n ddigwyddiad mor gret ydy y cerddorion, y bandiau, a yr holl griw y gynulleidfa sy'n dod yna. A'r gorlan. A'r gorlan, ie, a'r stiwardiaid, a'r ffaith bod o rownd mewn lle gwahanol bob blwyddyn. Ond, ie, dwi'n meddwl, gwobr i'r gynulleidfa ydy'r wobr i maes B, achos nhw sy'n bwysig. Ond hefyd, mae'na gymaint, fel o ti'n deud yn y cyflwyniad, os ti'n hyrwyddo gig, mae'n lot fawr iawn o waith. Felly, i raddau dyla pawb sy'n hyrwyddo gig gael tlws selar, dwi'n meddwl. Ond mae maes B wedi cael ailfywiad, adfywiad yn y blynyddoedd diwetha yma, 2 flynedd diwetha, gyda'r dy bins yn lliwgar. Mae'n fwy o pelgar nag erioed. Ydych chi'n mynd y maes B rhwng ysgolion nawr hefyd, yn dydych? Yn dyn wir, da ni yn ceisio ymestyn brand maes B neu maes B fel syniad. Felly, di o ddim just yn wyl sy'n digwydd yn y Steddfod, da ni'n trio mynd â gigs i ysgolion, creu mwy o ddiddordeb mewn ysgolion. Dwi'n meddwl bod yna fwy o gydweithio mynd i fod efo hyrwyddwyr eraill. Dwi'n gwybod fod maes B mynd i fod yn cydweithio efo mentre iaith, hyrwyddwyr eraill, fel 4 a 6. So, dwi'n meddwl, o gobeithio wneud hwnna helpu maes B i hun, fydd yna fwy o bobl yn dod ac yn mwynhau. Unrhyw gyfrinachell ti alw ni wybod am maes B leni yn y fenni, yn dyfe? Wel ie, yn y fenni, mis Awst, da ni wrthi'n cychwyn paratoi rwan. Dwi'n gwybod pwy sy'n headlineio. Dwi ddim yn meddwl bod fi'n cael dweud. A dwi eisiau gofyn ti hefyd Gwyn, maes B cynta ti, pryd oedd e? Be wyt ti'n cofio os unrhyw beth? Dim lot. Dwi'n meddwl na unai solfach neu meifod tro cyntaf rownd. Dwi'n bach yn hen o'n drw. Dwi'n cofio, oedd hi'n fwdlyd iawn. Ti'n gwybod be? Ddylwn ni'n cyfadda hyn, o'n i'n torri fewn i maes B heb dalu. Achos o'na dwll yn y ffens, ond oedd o mor fwdlyd, felly be o'n i'n neud? O'n i'n gwisgo fy nillad, crys y trwsus, wedyn rhoi siwmper arall a jeans arall dros y dillad yna, wedyn yn llusgo drwy'r mwd a'r llaca mewn i maes B, wedyn cerdded allan, cael fy mand fel bod fi'n gallu cerdded yn ôl i fewn, tynnu fy nillad, rhoi nhw'n y babell, cerdded yn ôl i fewn. Trefnus, peidwch chi yn neud hwnna? Peidwch chi'n neud hynna, neu o'n i goll. Ond llongyfarchiadau Gwyn. A diolch am wneud i bopeth edrych mor hyfryd. A heno hefyd ti bod yn gweithio heno. Troi gweld lle noson. Diolch Gwyneidio ar y llongyfarchiadau maes B.